Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat malam. Perkenalkan, nama saya Radifan Rahman, NIM 203020210007, Prodi Pendidikan Teknik Mesin, mata kuliah Keselamatan dan Kesehatan Kerja, dosen Muhammad Hudan Rahmat, Magister Pendidikan. Di sini saya akan menjelaskan tentang pentingnya penerapan keselamatan dan kesehatan kerja atau sering disebut K3 serta cara pencegahannya dalam bidang industri teknik mesin. Latar belakang. Program keselamatan dan kesehatan kerja yang baik adalah program yang terpadu untuk melaksanakan pekerjaan sehari-hari pada lingkungan pekerjaan di mana seseorang bekerja. Kasus kecelakaan yang terjadi di Indonesia meningkat setiap tahunnya, yaitu mencapai 93.000 kasus yang dikutip oleh BPJS Ketenagakerjaan. Menurut data Kementerian Tenaga Kerja dan Transmigrasi menyebutkan, sampai tahun 2013 di Indonesia tidak kurang dari 6 pekerja meninggal dunia setiap hari akibat kecelakaan kerja. Angka tersebut tergolong tinggi dibandingkan negara Eropa yang hanya sebanyak 2 orang meninggal 2 per hari karena kecelakaan kerja. Sementara menurut data International Labour Organization atau ILO, di Indonesia rata-rata per tahun terdapat 99.000 kasus kecelakaan kerja. Dari total jumlah itu sekitar 70% berakibat fatal, yaitu kematian dan cacat seumur hidup. Keselamatan dan kesehatan kerja merupakan salah satu aspek perlindungan ketenagakerjaan. Ketiga, merupakan hak dasar dari setiap tenaga kerja yang ruang lingkupnya telah berkembang sampai pada keselamatan dan kesehatan kerja. Persyaratan ketiga terkait dengan masalah tenaga kerja dan hak asasi manusia. Keselamatan dan kesehatan kerja merupakan salah satu aspek dalam perlindungan ketenaga kerja. Dalam jangka panjang, masyarakat industri diharapkan memiliki budaya ketiga yang cirinya adalah menerapkan ketentuan dan standar ketiga secara konsisten, maka potensi teknologi dapat dimanfaatkan dengan aman dan efisien. Kemudian pentingnya pembelajaran K3 pada perusahaan industri produksi mobil, yaitu merupakan komponen yang melindungi pekerja di perusahaan saat menjalankan pekerjaannya. Pelaksanaan K3 juga didukung dengan penciptaan lingkungan yang sesuai dengan standar kesehatan pekerja. Komponen perlindungan yang kedua adalah perlindungan tersebut merupakan hak asasi yang wajib dipenuhi oleh perusahaan. Ketiga bertujuan mencegah dan mengurangi risiko kecelakaan kerja. Penerapan ketiga dianggap sebagai upaya pencegahan kecelakaan kerja dan pencegahan penyakit akibat menjalankan pekerjaan. Konsep ketiga dan implementasi yang dijalankan merupakan investasi dalam jangka panjang untuk meningkatkan kinerja dan daya saing perusahaan di masa yang akan datang. Keselamatan dan kesehatan kerja adalah segala upaya dan pemikiran yang dilakukan dalam rangka mencegah, menanggulangi, dan mengurangi terjadinya kecelakaan dan dampaknya melalui langkah-langkah identifikasi, analisis, dan pengendalian bahaya dengan menerapkan sistem pengendalian bahaya secara tepat dan melaksanakan perundang-undangan tentang keselamatan dan kesehatan kerja. Pencegahan. Sebenarnya upaya pencegahan kecelakaan dapat dilakukan dengan sederhana, yaitu dengan menghilangkan faktor penyebab terjadinya kecelakaan tersebut. Akan tetapi, kenyataan yang dihadapi di lapangan tidak semudah seperti yang dibayangkan. Karena ini berkaitan dengan perubahan budaya dan perilaku, banyak faktor yang menghambat seperti kurangnya pengetahuan dan kesadaran, kurangnya sarana dan prasarana, belum adanya budaya tentang K3, komitmen dari pihak manajemen yang kurang, dan lain-lain. Oleh karena itu, banyak berkembang pendekatan-pendekatan yang membahas tentang pencegahan kecelakaan. Beberapa pendekatan yang disampaikan oleh para ahli antara lain, yang pertama, pendekatan energi. Sesuai dengan konsep energi bahwa kecelakaan bermula dari sumber energi. Oleh karena itu, pendekatan pencegahan kecelakaan dilakukan pada 3 titik sumber terjadinya kecelakaan, yaitu pada sumbernya, sepanjang aliran energi, dan pada penerima. Yang kedua, pendekatan pada sumber bahaya.
Salah satu contoh pengendalian pada sumber bahaya misalnya memakai peredam suara pada mesin, mengganti mesin dengan mesin yang lebih rendah tingkat kebisingannya. Kemudian yang 3, pendekatan di sepanjang aliran energi. Pendekatan berikutnya adalah di sepanjang aliran energi, misalnya untuk mengurangi kebisingan dengan jalan memasang dinding kedap suara atau memindahkan area kerja. Kemudian yang keempat, pendekatan pada penerima. Pendekatan penerima ini yaitu untuk mengurangi kebisingan dengan menggunakan alat tutup telinga contohnya. Kemudian yang kelima, pendekatan teknis. Pendekatan teknis menyangkut kondisi fisik, peralatan, lingkungan kerja maupun proses produksi. Pendekatan teknis untuk mencegah kecelakaan misalnya pertama, pembuatan blok mesin yang sesuai dengan standar dan ketentuan yang berlaku. Kemudian memasang sistem pengamanan pada alat kerja atau instalasi untuk mencegah kecelakaan dalam pengoperasian alat. Misalnya pengaman mesin, sistem interlock, sistem alarm dan sebagainya. Kemudian yang keenam, pendekatan administratif. Pendekatan secara administratif dapat dilakukan dengan cara yang pertama, menyediakan alat keselamatan kerja, mengatur pola kerja, membuat standar pengoperasian mesin, kemudian pengaturan waktu dan jam kerja untuk menghindari kelelahan bekerja. Undang-undang keselamatan kerja yang berlaku di Indonesia sekarang adalah UU Keselamatan Kerja atau UU KK No. 1 tahun 1970. Undang-undang ini merupakan undang-undang pokok yang memuat aturan-aturan dasar atau ketentuan-ketentuan umum tentang keselamatan kerja di segala macam tempat kerja yang berada di wilayah kekuasaan hukum Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dasar hukum UU No. 1 tahun 1970 adalah UUD 1945 pasal 27 nomor 2 dan UU No. 14 tahun 1969 pasal 27 menyatakan bahwa tiap-tiap warga negara berhak atas pekerjaan dan penghidupan yang layak bagi kemanusiaan. Ini berarti setiap warga negara berhak hidup layak dengan pekerjaan yang upahnya cukup dan tidak menimbulkan kecelakaan atau penyakit. UU No. 14 tahun 1969 menyebutkan bahwa tenaga kerja merupakan modal utama serta pelaksana dari pembangunan. Ruang lingkup pemberlakuan UU KK dibatasi oleh adanya 3 unsur yang harus dipenuhi secara kumulatif terhadap tempat kerja. 3 unsur yang harus dipenuhi adalah yang pertama, tempat kerja di mana dilakukan pekerja bagi suatu usaha, kemudian adanya tenaga kerja dan ada bahaya di tempat kerja. Mungkin sekian saja penjelasan saya tentang pentingnya penerapan keselamatan kesehatan kerja. Mohon maaf bila ada salah kata, mohon maaf bila banyak kurang, tolong dimaklumkan. Mungkin sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.